इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्ण अक्षय ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट्स, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Political tensions escalated on Friday after a group of miscreants launched a physical assault on Tipra Motha supporters traveling to a scheduled campaign event. The ambush left four individuals with severe injuries, all of whom have been shifted to a local medical facility for urgent treatment. Following the violent assault on Tipra Motha supporters on Friday, the condition of the victims has drawn significant political attention. All injured parties were immediately transported to local medical facilities for emergency care. While several victims are receiving treatment locally, one individual has been transferred to Agartala GB Hospital in critical condition after sustaining life-threatening injuries. Upon receiving news of the incident, MLA Manav Debbarma arrived at the hospital to personally oversee the welfare of the injured workers. Takarjala o meeting o? Takarjala meeting o thangmani. O bunai rok no le te sini? Bunai rok no, o bumung rok maya da, a bunai rok no. Bo bodol ni, BJP party ni bodol? BJP rok buo chwngno. Nirmal party. Bo jaga o abo kasui bukha? Jaga, jaga, bo jaga? Lama, lama. Gari kasuwi buo. Asserting their right to safe political participation, women members of Tipra Motha organized a demonstration to condemn the cowardly attack. The protesters have issued a formal demand to local law enforcement for the swift identification and apprehension of the miscreants. Chwng sai mano, chwng tini oro mass gathering khlaimani. Chini Lampra hati o. Chwng jephuru mass gathering khlai phuru chini panda chengwi tongkha. A jora o no chini bukhuk song gari nawi phaina nai tongmani. Chini oi bazar ukungo phailaimani a jaga o thengbrang rok, BJP ni thengbrang rok, borok chini bukhuk song saka o bukha, tokha, silai guli rwkha. O BJP ni thengbrang rok. Tini abono tong maliya chwng. Aro meeting pai phaikha hwnkhe no chini bwrwi phan bachawi, tini o lama o bachawi, police proshasonni bwskango chwng tini bubagrani kokno, chini dophani kokno chwng chirigwi ma tongo. O thengbrang sabo hwnkha khe chini Nirmal BJP ni je bachanai Nirmal Debbarma, bo gunda bahini twiwi bini nogo bum dawi silai twiwi tini bwrwi rokni saka o hamla kogo. Sei hamla koknai bwrwini saka o je yak rwkha manano bo yong kalai ma thwinai, bo sogwi ma thwinai. Aboni bagwino chwng tini o bukhuk song tini o laharo bachajak. Chwng tini chirijak bubagrani phan no jese guli kogwi bo, jese bum sogwi bo kebo rukui narwk maya. Jeswk Manik Saha police hazar hazar phano thwng, lokho lokho phano thwng, chini o bwrwi phan bachai phaima jorao chango ri khawi, khorogo pakri sawi, bubagrano logi ri tongo chwng bwrwi rok. Je TW rok bacha sak, chwng tini o thepra rok romwi tikariya sak porjonto o lama o no chwng hopung ai tongnai tini. Tabuk porjonto nongni phaising tei koi jora injure wngkha? Chini tabuk jora tei je sila kokjak, yakungo nakha komjuri, bono GB o talang thangkha, takhukno. Tei bad baki bwrwi rok tabuk chini Takarjala hospital o kalaijak. Belai khairok thusuk, belai khatung sichi. Tei chwlai tei duijona tabuk sokphaijak hospital o, omorok bebak komjuri wngwi tongbaio. Aboni bagwi chini kha dukhu baya, chwng bubagrani chobao nakhajak, chwng thwina bo kiriya, chwng guli chana bo kiriya, chwng bum chana bo kiriya. Chwng tini hopung oro tongnai, je borokno kogwi khibi khari thanai, o police proshashan tongnai borokno arrest khlai tikhlai asa porjonto chwng tini oro tongnai. Units from the local police and the Tripura State Rifles have been strategically stationed throughout the affected zones. Bureau Report, Chini Khorang.